Nyob zoo tag kis sawv ntxov na, tag kis no ces wb los txog ntawm tus tais hluas nkawd lub tsev na. Lub tsev no ces yog nkawd lub os. Nkawd lub tsev ces nyob li no xwb na, kuj nyob tau txom nyem kawg thiab. Peb Hmoob nyob rau ntuj lub qab no ces nyob txom nyem kawg na, ib tsoom saib sawv daws na. Lawv tej no ces ntxhab ntxhab kawg li na. Ntxhab kawg li os. Nkawd lub tsev kuj nyob tau li no. Tag kis no wb los nrog nkawd noj ib pluag tshais ntawm no na. Noj tshais tas ces peb mus peb zom zaws koj mam ntxuav. Noj no ne, neb yug mus dab tsi los nyob tsev xwb? Nyob tsev xwb. Tsis haib ces nyob tsev tej tus tej me nyuam xwb. Nyob tsev los kuj zoo. Txiv hluas ne, hnub no nws ho yuav mus dab tsi los nyob tsev? Nyob tsev los zoo os, tsis tau hab ces nyob tsev xwb las. Neb tej pob kws tej ne, neb ua tas lawm tsis tau hlawv puas? Tsis tau hlawv li os. Nyob neb pom tej nplej tej. Es qhov no neb tej nplej ua rau puag twg lus? Ua sab tid hos. Nej keb mus twg mus lawm? Nyob tej no mas ntxhab ntxhab heev nyuaj kawg li. Wb tuaj khwv khwv neb hab, tseem ua tshais rau peb noj. Tuaj ces tuaj khoob pom nej xwb, twb tsis muaj dab tsi tuaj rau nej. Ntawm no ces yog txheeb txheeb wb tus tais hluas kiag na, peb sib ncaim tau ntev li no xyoo tsis tau sib pom lawm. Zoo li puag thaum es koj los no tas wb tsis tau sib ntsib sub mos. Tsis tau ntsib tiag hos. Os, yog tiag, tau ntsib ib zaug koj xwb tas twb tsis tau ntsib los. Ib leeg nyob ib sab ntuj tsis tau sim ntsib los. Yog, koj tshaj, sab los nyob zoo ces zoo lawm. Ntawm no ces yog nkawd lub vaj tsev na, nkawd lub vaj tsev ces kuj nyob tau li no, pem qaum tsev ces ntxhab ntxhab li no na. Ntawm no yog ob lub hub. Pem no yog nkawd lub qaum tsev na, nkawd kuj nyob tau txom txom nyem thiab ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Pem tej no ces yog hav ntoo xwb, hav ntoo hav nroj xwb. Ntawm no yog ib daim khob tiab maj na, ib tsoom saib sawv daws tej laus ib txwm tias ua maj ua ntuag no, daim no yog khob tiab maj na. Khob tiab maj muab dai rau ntawm no. Ua cas ho muab daim tiab maj no dai no tsis yuav los? Coj los coj los. Zoo li qaib tsuj tsuj sab saud xwb yom. Qaib tsuj lawm tsis tsuj tsuj sab saud los los av no. Daim no ces yog tiab maj na. Tej laus ib txwm tias ua maj ua ntuag no na, daim no ces yog tiab maj na. Lub xov tooj pom tsis meej li lauj. Daim no ces yog tiab maj na, ib tsoom saib sawv daws na. Tsoos maj tsoos ntuag no na. Ntawm no ces yog nkawd lub tsev na. Nkawd lub tsev kuj nyob tau li nej pom no xwb na, ib tsoom saib sawv daws. Kuj nyob tau txom nyem kawg na. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, nej pom no los nej ho pab txhawb nqa wb thiab. Thiab nej xav mloog dab tsi txog ntawm wb no los ho comment ho pab qhia wb na. Es li ntawd neb nyob es wb mus pem lawm los sis peb ua ke mus pem ua si os? Mus mas, peb mus ua si ib pliag mam los mas. Nyob wb mus pem, nyob li wb mus pem ib pliag no wb los no wb rov qab los. Li ces wb mus lawm. Ntawm no ces yog nkawd lub tsev sab tom no, lub tsev sab tom no kuj muaj taws, nkawd txiav taws ntau kawg, cov taws no ces peb hu taws phav tsuj no na. Cov ntoo no mas tawv tshaj plaws thiab yog tias ua muag muaj nqis tshaj plaws. Lub pob zeb loj loj no ces yog ntog puag pem ub los na. Thaum ntog los ces tsoo nkawd lub tsev sab ntawm no lwj tag na, lwj tag ces lawv xeem ua li no lawm. Nyob rau tej no ces ntshai kawg na, pem tej no ces ntxhab ntxhab kawg li na. Ntawm no ces kuj yog nkawd ib lub cooj qaib thiab. Lawv kuj nyob tau txom nyem kawg na, tim tej no ces kuj yog ntxhab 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 li nej pom na. Ntawm no kuj yog ib lub tsev nyob rau ntawm no thiab, yog nkawd tus txiv laus lub ne. Lawv kuj nyob tau zoo li no. Tab sis lub ntawm no nyob ces kuj tsis tshua ntshai pob zeb li uas wb tus tais hluas nkawd lub. Wb tus tais hluas nkawd lub ces nyob tau txaus ntshai kawg na, rau qhov tias sab pem qaum tsev ces ntxhab ntxhab ces txaus ntshai kawg na, txaus ntshai ib yam li hnub lawv lub, tus ob tug niam hlob txiv hlob nkawd lub pob zeb ntog los tais na, txaus ntshai kawg li. Lawv kuj txiav tau taws ntau ntau rau ntawm tej no thiab. Lawv tej tsev los kuj nyob tau xis nyob kawg nkaus na. Saum no yog ib co nab pob kws na, pob kws ntau kawg kiag li. Phauj Npwb, ua cas pob kws no ho yuav muab ntim hauv nab npaum mas? Lawv muab ntim rau hauv tej lub nab xwb. Lawv tej tsev kuj nyob tau zoo nyob kawg thiab, tab sis lawv kuj khawb nyuaj kawg na, tsag tsev kuj siab kawg li nej pom no. Txhab kawg na. Tim tej no ces yog pos zoov pos tsuas xwb na. Ntxhab kawg kiag li na ib tsoom saib sawv daws. Peb tuaj puag nram lub qhov kwj ha nram no tuaj na. Tim tej no ces yog roob hav lawm xwb. Tam sim no ces peb tab tom los txog ntawm no na, tab tom los txog ntawm no los mus saib cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob ntawm no na. Ntawm no ces txiv mis nyuj ntau kawg li os, tas peb tuaj pem kuv de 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 pem no. Qab thiab mas niam ntxawm. Ua los los nag tiag. Ub, tsis nqa kaus, tsis ntub tus eev no. Ua qab niam ntxawm. Zoo nkauj luaj. Qab heev yom. Saib no, no txiv na, tsoom saib sawv daws na. Qab kawg na. No qab os. Ua tsis txhua mas. Nag hmo tuaj txog tim dab laug muab tau ib co peb na. Yog lus. Tab sis txhua koj ib tsam chob chob ne, puas chob ne? Tsis chob. Qab qaub qab qaub na tsoom phooj ywg saib hov na. Muaj ces tsis txog twg na, tsis muaj ces tseem rho nyiaj mus na. Kuv hais tsis heej mas kuv tsis tias kuv yuav de ib co na. No txiv na, cov phooj ywg saib sawv daws na, txiv mis nyuj os. Txiv nyuj mis os. Yog, ua txiv nyuj mis na, txiv mis nyuj, txiv nyuj mis na. Siav tau zoo nkauj tshaj plaws tab sis qaub qaub hab. Qab qaub qab qaub na, tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Koj nyob tsis nyob kuv tuaj os na. Zoo nkauj kawg na, ntau kawg kiag li. Ntawm no mas ib ce ntawm no na. Nrog peb noj txiv nyuj mis, txiv mis nyuj na, tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Muaj tseem muaj tseem ntsuab kawg. Qab kawg yom. Txiv kuv mis. Ab yus, ntawm no ces yog ib co me nyuam npua nyob ntawm no. Ab yus, qaub tas li. Qaub qab qaub qab qaub. No ces yog lub cooj qaib na, cooj qaib no ib tug poj qaib poj qe rau ntawm no thiab. Nyob tsev lawm. Peb tuaj. Ntawm no yog ib tsev niam hlob kuj txiav tau tas nrho kawg thiab. No mas tham no tawm ib lub tawm mas tham tias ub yog, maj kuv daim di ncauj. Nyaj, nyaj, nyaj. Lawv lub tsev no kuj xis nyob kawg hab yom, tab sis sab nram no siab kawg li yom. Siab siab txhim, txhim los xwb yog txhim pob zeb xwb os. Kuj zoo nyob kawg. Ntawm no siab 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 li nej pom no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nram no kuj muaj rau ib lub, ib lub rau nram no thiab. Nyob ib qho ib tsev xwb yom, ib qho ib tsev puag pem tej plaws zoov. Li no mas haj yog nyob toj siab yom, hnub no mas tseem yog tuaj txog toj siab thiab na. Yog, thiab nram no peb tuaj haj tseem tsis tau yog toj siab os. Pem no mas tseem tseem toj siab. Yog tsis muaj kev tsheb, tsis muaj fais fab li na, yoov fais fab dej xwb na, tsis muaj fais fab nram ub tuaj li. Ntawm no ces yog nkawd lub cooj qaib cooj npua na, yog ib tug niam hlob nkawd lub cooj qaib cooj npua. Lawv kuj nyob tau rau puag pem toj siab no. Lawv kuj muaj qaib muaj npua coob li nej pom no, nyob xwb no li nej pom no nram tej no. Ob tug me nyuam npua me me eev ntawm no na. Lub tsev no mas tsag tsev siab kawg kiag li na, siab siab lam nyob xwb na. Tsis muaj av nyob ces lam nyob txhim pob zeb nyob xwb na. Txhim pob zeb ntau ntau li nej pom no nyob na, tsoom saib sawv daws na. Tej no ces ua vaj tsev ces nyuaj kawg nkaus li na. No ces yog nkawd lub qhov chaw siv dej, qhov chaw siv dej nyob rau ntawm no. Nyob rau pem no ob hnub no nej ua dab tsi xwb os? Nej cog pob kws tej hab na? Tsis tau. Koj tshaj peb kuj ib yam li, peb haj tsis tau hlawv tsis tau cog los. Yog. Peb ua teb mos, ua teb pob kws ua teb vaj ib yam nej pem no, tab sis yog ntuj los los nag, wb tshuaj tshuaj tas ntuj los nag ces tsis tau hlawv ces wb txeeb tuaj lawm ne. Yog, yog tsis paub hlawv ces nyob tsev los sib nyob xwb ces wb tias nyob li wb tuaj xauj nej, tuaj xauj teb chaws no ces wb cia tuaj lawm. Peb tuaj kawg mas tsis tuaj xwb os, tuaj ces tuaj kawg li os. Nyob rau ntawm no ces lawv kuj nyob tau ib qho ib yim li nej pom no xwb na. Lub tsev no mas tsag tsev kuj siab kawg nkaus, siab kawg nkaus li nej pom no na. Lawv kuj khawb tau siab kawg nkaus. Nyob rau puag saum no kuj yog muaj ib tsev nyob rau saum no thiab, ib qho ib tsev na, ib tsoom saib sawv daws. Tam no ces wb tab tom tuaj mus ntawm lub tsev ntawm no na, kom kuv tus muam lawv tus phaj coj wb tuaj mus. Lawv tej tsev no ces kuj nyob tau ntxhab ntxhab kawg yom, tsis muaj av nyob ces lam nyob xwb na. Mus qhov twg mus? Koj mus ua ntej. Ces wb kuj tuaj txog ntawm nkawd lub tsev no na. Wb tuaj txog nram no na. Tom no, tej no ces tso ceg kub siab kawg nkaus li nej pom no na. Lawv kuj nyob tau toj siab kawg nkaus, nyob tau txom nyem kawg nkaus thiab na. Nyob tsev los? Los mas, koj tias koj los ntxuag koj laj no. Lub tsev no yog nej lub puas yog? Zoo kawg li os. Zoo kawg los. Peb ces lam nyob nram tej xwb, kuv ib yam li nej tej no xwb os. Saib nej lub tsev os. Lawv lub tsev kuj nyob tau zoo nyob kawg, xis nyob kawg na, nyob ib yam li nej pom no, kuj loj thiab dav kawg nkaus. Saum no yog ib co pob kws Hmoob na, ib co pob kws txhim rau saum no na, kuj ntau kawg li. Cov pob kws no kuj ntau kawg li, kuj ua tau muaj nplej thiab muaj pob kws thiab. Kuj yog ib qho zoo kawg lawm. Txawm tias nyob rau toj siab los lawv kuj ua tau pob kws ua tau nplej ntau kawg li. Nej pom no ces kuj yog ib qho zoo kawg lawm, rau qhov tias tsis txhawj mov noj lawm ces kuj yog ib qho zoo kawg lawm na. Lawv kuj nquag kawg li. Tej vaj tse ces zoo li no na, peb sib coj mus nrog tus niam ntxawm los yog tus niam hlob ntawm no tham na. Es nej nyob ntawm no dej ne cab puag tom dej loj tod los los? Tuam puag tim qhov tsua los? Nyob li mas kuj tuam deb los ho. Nej ntawm no mas nyob tau ib qho ib tse xwb tiag. Koj choj lam nyob ib txwm yus nyob ntawm no ces koj choj lam nyob. Nej nyob qhov no ne, nej mus ua teb rau twg? Rau pem no los? Kuj yog ntxhab kawg, ob sab puav leej nyob ntxhab ntxhab heev los. Yog los. Es nyob li nej nyob no es nplej tej ne, nej noj nej tuav los yog nej coj mus zaum puag nram lub zos nrad mom? Nej ev mus zaum puag nram koj los? Mas kuj yog ib qho nyuaj kawg, ev mus ev los ho. Yog los, ev pem tej teb los txog hauv tsev lawm, tseem yuav ev mus zaum tas tseem ev rov qab los. Kuj yog lam nyob xwb tiag, yog tias hav qhov xav xav nyob ces yeej tsis xav nyob li os, yog ntxhab ntxhab npaum no hab deb deb npaum no na. Yog, yog thiab av no tej ces kim kim heev. Hnub i kuv nug wb tus, kuv niam tus dab laug tus ntxhais hu Ntshiab na, yuav los yuav tus, hu dab tsi ne, hu Kos ne yom. Nkawd yuav qhov av koj me me xwb, nws tham qhia kuv tias 40 tsiaum no, kuv tias ub, me me li ntawm koj xwb, nqais nqais li koj 40 tsiaum diam. Sab pem qaum tsev li ntxhab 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 pob zeb xwb os. Li ntawd, tim no kuj nyob tau ib tsev rau puag tim no li nej pom no na. Nyob rau puag tim ub li nej pom no, ib pliag peb yuav sib coj mus xauj lub qhov tsua puag tim no es nej pom dub dub nyob rau tim no na. Li ntawd ces koj nyob es peb mus ua si lawm. Li ntawd koj nyob es peb mus ua si lawm. Ib pliag no peb mam los. Trung Quốc los sis yog? Yog Nhật, Nhật, Nhật. Tej zaum yog, kuv tsis paub thiab ne, tab sis tau kuv paub ces lawv tias kas muas no na. Kuv sim mas tau kuv paub ces kuv niam kuv txiv coj kuv los nyob teb chaws no yau yau a. Kuv nyob tau peb nyuag xyoo niam txiv coj kuv los nyob txawm tus hnob lab tias muaj lub qhov tsua na yog tom qab no. Yuav paub mas, kuv sim kuv tsis tshua paub thiab os, yuav paub mas ntshe nug kuv ob tug nus nram tiaj ne, yog hu paub. Nug kuv ob tug nus nram tiaj le, nws tham thiaj paub. Kuv niam poj niam ces kuv niam tsis tshua nrog lawv tham, lawv cov qhov kuv sim tsis paub. Tej zaum nyaj koj hnov lawv tham me ntsis li tej thiab. Kuv hnov lawv tham thiab tias thaum kuv txiv tham mus. Koj tsis tham li os, koj paub thiab koj hnov yawm txiv tham ib seb nws li cas mas, mus li cas li cas mas. Kuv sim kuv tsis paub mog. Kuv tsis paub yog xyov puas yuav muaj li, yuav muaj tseeb mas mus nug nkawd ob tug dab laug ne. Koj mim piav raws li lawv, koj hnov lawv tham ua ib seb nws nyob li cas li cas xwb mas. Raws li koj hnov lawv tham xwb, koj tsis paub tab sis koj hnov lawv tham, lawv piav li cas xwb. Kuv hnov lawv tham tias yog lawv kab muas raws lawv cuab qhauj no na cas, lawv cuab qhauj nplawm tus ib ceg no lawm mas cov ib kwv tus mus pov rau tim, tso rau tim taw tsua no. Tso rau tim taw tsua mas lawv thiaj li lawv khiav tas lawm mas lawv cov Hmoob thiaj mus tua no ne. Mas kuv sim hnov lawv tham txiv tham nyob no xwb, kuv sim kuv niam tsis tshua paub, yuav paub mas nug nkawd ob tug dab laug, nkawd thiaj paub. Peb tsis muaj. Kuv ces kuv niam kuv txiv coj kuv los nyob teb chaws ces kuv nyob tau peb nyuag xyoo ces txawm lub teb chaws lawv nyob niag Hmoob Txwj Hmoob Laus, ces kuv niam txiv coj los yau yau thiaj los nyob ces kuv tsis paub, txiv thiaj paub kuv txiv thiaj hais me ntsis li xwb, yog kuv sim kuv niam poj niam ces kuv tsis nrog lawv thiab ces lawv niam tham, kuv hnov txiv lawv tham me ntsis li xwb. Yuav kom paub mas mus nug kuv ob tug dab laug nram tiaj ne, kuv tus dab laug nram yawg Fuaj paub mas mus tsa yog yawg Fuaj dab laug. Yog li yuav kwv yees dhau li pes tsawg pua xyoo los ne yom, qhov dab neeg ko yom? Kuv tsis paub, kuv tsis paub, yog ntshai puas thaum ub lawv txheej laus ib los lawm mas kuv tsis paub thiab, ntshai los kem ob peb tiam los thiab lauj. Mas kuv tsis paub, yuav paub mas nug nkawd ob tug nrad, nkawd kuv ob tug nus nrad li ntshai thiaj paub. Puas nram zos lawm pab yog? Nram ntag mas, nram ob lub tsev vuas loj loj tom xub ke ntag mas. Tuaj ntawm puas yawg Fuaj nkawd yawm txiv ntag mas. Thaum kuv niam lawv coj kuv los nyob, kuv txiv coj kuv los nyob no, nyob qhov no, nyob hlob hlob ces lawv coj nqis rov mus rau nrad ces lawv cov niag laus thiaj tuaj yuav kuv los rau no ne. Muaj mas, yog tam no ib yog hais yog peb tug niag txiv hlob nkaj lawv nyob ne, lawv thiaj li nyob Hmoob Txwj Hmoob Laus ntawm no a, lawv nyob pem zos laus saum zos laus saum no lawv thiaj nqis los nyob no ne. Kuv los nyob no tsis muaj Hmoob mas, kuv los nyob no yog lawv tsev niam yuav kuv ib nyuag yim thiab, txiv hlob nkaj lawv ib nyuag yim xwb, ob yim xwb. Los los nyob nyob ces nyiam no ho ob peb nyuag yim. Ces lawv, kuv niam lawv coj kuv los me me ces los peb los nyob nyob kuv hlob tiag nyuam nyuam hluas nkauj ces lawv nqis mus nram tiaj lawm ces peb mus nyob nram, lawv thiaj yuav kuv los rau qhov no. Lawv yuav kuv rov qab rau no ces wb rov qab mus nyob nram hab tus. Wb mus nyob nram mas nws yawg hais tias nram tsis muaj teb ua noj no mas nws yawg khiav rov qab los ne. Kuv tsis xav los mas nws yawg hais tias nram tsis muaj teb ua noj, tuaj ua teb pem no xwb dai zeb dai tsua no a. Nws yawg nyam tim lwb los nws yawg thiaj khiav los ne, tsis yog no peb nyob peb nram mas. Niag thaum tsis tau muaj los, thaum tsis tau muaj yog yawg wb puab sim mus ua luaj rhawv tau wb teb thiab mos. Yog tias yawg tsis los no nyiam no wb cov teb nrad lawv rhawv tau liaj lawm, nyiam no lawv cov nyob nrad lawv muab wb cov teb rhawv ua liaj tas huv mos. Ib yam li peb tseem hais cov laus ces ho xav ua teb tej xwb na. Thaum cov niag laus ces niag xav ua teb xwb ne. Lub qhov tsua tim ko lawv twb tham tias yus mus hauv yus qw qw no tsis tau thiab no puas ua cas nej tsis nyob qhov no na yom? Tsis ua cas, mus kwv hlob mus. Lawv cov niam cov tsev tej niam lawv tsis tuaj ob peb phaum tuaj mus xyuas lawm. Lawv tuaj ob peb phaum tuaj mus xyuas lawv haj yam muas nqaij nqa nqaij nqa cawv tuaj mus noj qeeg nkaus tim, tej niag tav su. Niam lub niam tim no niam ua li hais ua tsis ua cas. Hais ces yus ntshai yus mus, yus kwv ntshai yus hmoov tsis siab na. Hmoov qis na. Tias lawv kuj tias hmoov siab thiab hmoov qis, tsis to taub tias yog siab, siab. Tus lawv hmoov qis ntshai, tus lawv hmoov siab tsis ntshai. Ua niam ob peb tug mus tsis ntshai. Niam tsis ntshai ne, ob peb tug tsis mus. Saib no lug lawv tuaj lug lawv tsis mus las. Lug thiab kuv cov niag xeeb ntxwv ntawm no lawv sawv daws mus. Lawv twb mus mus yuav txog las lawv tias lug tias nyob mas rov qab no lawv cas rov los ne. Lawv twb mus yuav nce saum tsob ntsuav las. Tam sim no ces peb tab tom los nyob ntawm no nrog tus niam tais los tus pog no tham lus na. Tam sim no ces peb mus nram rov qab nram wb tais hluas los txog ntawm txiv laus nkawd lub tsev na, nkawd lub tsev yog lub tim no na, kuj loj thiab zoo nkauj kawg na. Nkawd nyob rau puag pem qaum zos no na, nkawd lub ces yog lub nyob kawg nkaus pem no na, tej no ces kev qhov zeb xwb na, tsoom saib sawv daws, kev qhov zeb li nej pom no na. Qhov zeb kawg kiag li na, tsoom saib sawv daws na. Los tej no ces yog nkawd ib ncig vaj tse uas nkawd nyob na. Tej no ces yog qhov zeb ho pos ntoo li nej pom no, nram tej no los tsob ntawm no ces yog tsob yuav. Peb yuav mus chov lub qhov tsua tim no na. Peb yuav mus saib lub pob tsuas loj loj nyob rau tim no na, tsoom saib sawv daws na. Nkawd lub vaj lub tsev kuj nyob tau zoo nyob xis nyob kawg nkaus na. Ib lub dab pub twm no. Nram no ces yog ib tawb dos cwv, peb hu tias dos cwv ntswj qaib qaib no na. Ntawm no ces yog txiv laus nkawd lub tsev na, nkawd lub tsev kuj nyob tau zoo nyob kawg. Nqaij quaj quaj, es rav me nyuam thawj dua ces me nyuam quaj quaj na, cov phooj ywg cov saib sawv daws na. Ntawm no yog txiv laus nkawd lub tsev na. Ib pliag ces peb yuav mus saib lub qhov tsua puag tim no, peb sib coj mus saib ua ke na. Kuv lub xov tooj yeej los mas tsis zoo kiag li, laim laim thiab tseem plooj plooj thiab ntsia tsis pom kiag li na. Ntawm no ces yog nkawd ib co pob kws na, ib co pob kws nyob rau puag saum no li nej pom, nyob rau puag saum no. Ab yus, me ntxhais, ntxhais quaj quaj lawm los. Nyob zoo txiv laus, tsam no koj yuav coj peb mus dab tsi os? Tam no ces xav coj nej mus saib qhov tsua xob tim lawv tias hauv Xyob Toom no na. Los, li ces peb mus mas kuv mam li coj nej mus saib cov pas dej kom lawv hais rau nej os. Li ntawd ces peb sib coj mus na. Tus ntawm no ces yog wb tus txiv laus txheeb kiag ntag na. Ces peb sib coj mus na. Sib coj mus saib qhov tsua na. Los mus ua ntej na. Tam sim no ces peb tab tom tuaj txog ntawm no na, dab laug nqa ob lub teeb hab, peb yuav mus rau pem lub qhov tsua pem koj na. Ces peb yuav sib coj mus saib seb lub qhov tsua koj zoo nkauj npaum li cas thiab heev npaum li cas na. Ntawm no ces yog ib tug dej ntshiab si li nej pom no na. Dej mas tsam no xav da dej los tis nyab, so so tsam xav da dej. Kwj dej mas ntxhab ntxhab puag nram ub lawm na, ib tsoom saib sawv daws na. Kuj zoo nkauj kawg. Tam no pom dej lawm ces xav mus da dej li na. Xav da dej kawg na, roob zeb mas siab kawg nkaus li, siab tshaj plaws li na. saum no na, siab siab rau puag saum no ces peb kuj yuav mus rau puag pem no na, puag pem lub tsua pem no na, siab siab rau puag pem no na. Yog dej mas siab si, qhov no ntawm no mas haj tseem yog dej toj siab na, ib tsoom saib sawv daws na. Tej no mas haj yog dej toj siab na, siab si li nej pom no dab mas yuav ntxim li laj siab thiab huv siab, tsis nyob li ib yam li nram tej nroog dej muab cav ntim los xwb ces nws tsis huv siab na. Tej no ces ib txwm yog dej ntshiab ntshiab si li no, li no haj yog dej toj siab na. Tam no ces peb tab tom tuaj mus saib lub qhov tsua na, ib tsoom saib sawv daws na. A cas haj tseem, koj hluas koj los khi dai ciav dej yom? Dai ciav dej os. Dai ciav dej ntag kawg. Ces peb tab tom tuaj mus na. Niam ntxawm, niam ntxawm, koj ntshai thiab os. Los kev phem tas zog li na. Peb sib coj mus na. Dej mas ntshiab siab si li nej pom no na, cov saib sawv daws na. Tej no yuav ntxim muaj ntses thiab os. No yog ib lub pas dej na, ib lub pas dej ntawm no, tso txog no, puag saum na, tsoom saib sawv daws na. Lub qhov tsua peb yuav mus txog nyob puag saum no na. Kuj ntxim li zoo nkauj kawg thiab na, peb sib coj mus ua ke os. Tam no ces peb tab tom txog ntua no na. Tim no ces yog wb tus txiv laus nyob tim no na. Ntawm no yog ib lub pas dej na. Tus nyab puas txaus ntshai os? Muaj kev nyuaj zog yom. Es dab laug tsam peb yuav mus qhov twg na? Mus qhov mus? Dab laug coj peb tuaj thiab txiv laus nkawd coj peb tuaj. Nruab qab tsaus siab siab puag saum tej no na, ib tsoom saib sawv daws na. Peb yuav mus qhov no rau pem na, qhov no rau pem lub qab tsuas pem no lawm na. Peb sib coj mus saib zoo li cas na. Tam no ces peb tab tom tuaj txog ntawm no na. Tam no ces yog ib lub qab tsuas zoo nkauj kawg na, muaj pob zeb dawb vog li no, kaus zeb li no mas zoo nkauj kawg kiag li. Puag saum tej no na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws los yog cov niam cov txiv cov saib sawv daws, nej pom wb no los nej ho pab txhawb nqa rau wb thiab, wb thiaj muaj dag muaj zog mus mus video rau peb sawv daws saib na. Peb tuaj rau puag pem kwj deg no ces kwj deg thiab qhov tsua xwb ces wb tsis coj wb tus me ab tuaj na, wb tso rau ib tug phauj pab wb zov ib me pliag, peb tuaj saib qhov tsua tag ces wb rov qab mus ces wb mam coj na ib tsoom saib sawv daws. Yuav chaw tej lub kwj kem no pem lawm xwb os. Ab yuav, mus nyuaj tag hmo no na, lawv mus tag lawm tshuav kuv lawv qab xwb na. Zoo nkauj kawg kiag li na, cov saib sawv daws na. Tej no ces liab ploog saum tej, muaj ib tug kaus zeb loj kawg kiag nyob saum no. Saum no na, saum no yog ib tug kaus zeb loj kawg kiag li. Tim no ces muaj ib theem ib theem zoo li ntaiv na. Qhov nej pom tim no na, zoo li chaw tsuj ib theem ib theem zoo li ntaiv na. Zoo nkauj kawg li na. Cov phooj ywg, hnov xwb tsis tau pom dua li na. Ces zaum no ces tuaj pom kiag lawm na, ces peb sib coj mus seb zoo li cas na. Tam sim no ces tuaj txog pem toj no na, pem no ces zoo kawg nkaus. Lub qab tsuas no mas yog ib lub uas loj tshaj plaws no, loj kawg kiag li na. Loj kawg nkaus li nej pom no na. Yog peb mas sib coj mus lom zom zaws no xwb. Yog ib tug kwj deg na, lawv tias mus qhov no rau sab pem ub ces kuj tshab sab pem haj na. Tab sis dej loj ces dej los ntau puag saum no na, ntau puag saum no, cov no ces yog dej cab los na. coob kawg tuaj xauj na. Ntawm no ces yog lub qhov tsua kawg lawm na. Zoo nkauj kawg. Zoo nkauj kawg li na, tsoom saib sawv daws. Ces tej no ces dawb kawg li na. Txiv laus, peb mus saib ib lub pas dej tob tob no na. Tej no ces yog pob zeb na. Yuav ntsuab tshaj plaws li na. Mus kev ces co co kuv tsis paub tias kuv yees li cas tau nws co co xwb na. Es ib tsoom saib sawv daws nej ho pab caum caum kuv thiab, tsis paub yog vim li cas. Kuv twb thaij zoo zoo tuav tus tus tab sis nws co co ces kuj tsis paub tias yog vim li cas na. Ces peb sib coj mus ua ke na. Lub qhov tsua no mas loj tiag tiag li na. Loj tiag tiag li, nej pom no ib tug dej ntws si qhov no los na. Ntawm no to qhov no rau pem na, to rau sab pem ub lawm, lawv kuj ces mus tshab rau sab pem lawm no thiab. Lub qhov zoo nkauj kawg tiag li na, tus dej ntws si ntshiab si li nej pom no na. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Ces tab tom nyob tom no, es peb sib npaj siab coj mus saib pas dej dua na. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na, dej ntws si dawb paug ntshiab si mas ntxim li dej laj siab kawg nkaus li na. Ntws si ntshiab si ib yam li nej pom no xwb. Tab tom mus puag pem no mus saib lub pas dej tob tob pem na, dej mas yog ntws tau ntshiab si laj siab kawg nkaus li. Li no mas thiaj yog tseem dej toj siab na. Zoo nkauj kawg tiag li na, cov saib sawv daws na. Tam no ces peb tuaj xauj qhov tsua tag ces peb tab tom los mus zom zaws li no lawm na. Peb los mus ces peb yuav mus rau puag nram tiaj uas hnub peb tuaj so thiab peb tuaj tso tsheb rau nram koj. Tam sim no ces peb los mus zom zaws li no lawm na. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej caum kuv thiab tuaj pab txhawb nqa rau kuv thiab. Es peb mam ho sib ntsib dua lwm zaj video los yog ces peb mus na, peb mus ua ke os ib tsoom saib sawv daws na. Tam sim no ces peb los mus zom zaws li no lawm na, peb mam sib ntsib dua.